Di malam yang gelap, dua pemburu kecil saling mengintai. Kelelawar vampir dan tarantula raksasa. Kelelawar vampir dengan taring tajamnya mampu menggigit dan menghisap darah tanpa korban sadar. Sementara itu, tarantula mengandalkan racunnya untuk melumpuhkan mangsa dengan sekali gigitan. Tapi, siapa yang lebih mematikan? Meskipun berbisa, tarantula tidak cukup cepat untuk menyerang kelelawar yang bisa menghindar dengan mudah. Namun jika kelelawar terlalu dekat, satu gigitan tarantula bisa menjadi akhir baginya. Jadi, siapa yang akan menang? Tulis pendapatmu di kolom komentar. Jangan lupa like dan subscribe untuk